أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be kafoo bee kontoŋ na, starting with the youth coordinator, Tafa Sidi, and Tafa Jobate, and everybody meŋ bi jaŋ. N seewoota baake puru ka naa talindiŋ jaŋ bii, ka naa preside over the beginning of celebrations of the greatest victory that the United Democratic Party ever had in our history. Wo leŋ ka moo boyindi meŋ ye a loŋ ko a lafita n na alifaalu le dooyaa la. Ko tonsoo ka a be bula Maarii Ala kaŋ, muŋ ne keta a la, a duŋ ko taa faŋo le kuŋo kaŋ. Ko gaɲewolu siyaata UDP bulu de. Aniŋ Adama Barrow, ntolu le ye a gaɲeendi. Bari gaɲewo meŋ keta ɲiŋ parliamentary election, nte ko wo le warata UDP ye gaɲewolu bee ti. Muŋ na ŋa wo fo, presidential 2016 coalition o lem. Bari ɲiŋ election doo, n dammaa leŋ, duniyaa bee kono, opposition le ka coalition o ke puru ka mansa kelendi. Bari ŋa a je Gambia dammaa la taarikoo to, a sitting government incumbent, i taata party 12 la i faŋ kaŋ puru ka opposition o kele, UDP. Wo keta ɲaa wo ɲaa, i boyita, i maluta, i sunuta, a keta i nii tooroo ti. Wo saayiŋ faŋo ko, i ko i be Operation Cleanse NPP, operation ka NPP seneyandi. Muŋ ne noota jee aniŋ muŋ ne ye a nondi? Mennu ye jee nondi, ŋa a miira i ɲanta wolu le bondi la jee ye dahaa. Bari UDP, definitely, this is the party of the future. Aduŋ ŋa ɲiŋ fo le, kabiriŋ presidential election keta, i ye suuɲaaroo ke. Nte le ko UDP is still the biggest and the most resilient political party in the country. Parliamentary election naata, wo naata seneyaa, kaatu kereŋ kafoo moolu, i niŋ i la dirima keebaa Alieu Momar Njie, i dunta suu wo suu la, ŋa wo suwolu bee suki le parliamentary election. Wo le ye a tinna i maluta, wo le ye i waaɲaari. UDP is on the rise. We are going to the next level. Aduŋ UDP be kuu soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. M be gaɲewo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko political party nene maŋ a soto. M maŋ a fo Gambia, in the whole of Africa. Bari niŋ i ye partiyo la taarikoo jiibee, i ye a la history jiibee, i ye alifaa jiibee meŋ be partiyo ɲaato, His Excellency the Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. I ye a la mankutoolu loŋ, i ye a la siloo loŋ, i ye a loŋ duwaa niŋ barakoo meŋ be a nooma. I be a loŋ na wo duwaalu, i se dukundi noo le, bari i te baayi la. Hadamadiŋo le ka koronto, Ala buka koronto. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Bari waatoo meŋ diyaata a faŋo ye, a ka a ke wo le. So wo te baayi la, aduŋ meŋ nte seewoo UDP la kuwo to, i ko political party meŋ ye a loŋ ko a foota election le la. Wo partiyo, bankoo fondinkee, a barakariŋo, a ɲaalamaa, wolu bee be wo partiyo le to. Niŋ i ye ɲiŋ political party bee analyze, hani fondinkewolu meŋ taata partiyolu ye fayi ye, UDP le la fondinkewolu siyaata wolu la fondinkewo ti. Or UDP is the only youth party in this country. Ntolu le the youngest mayors soto, the youngest parliamentarians, the youngest youth coordinators, the youngest youth secretary generals. Partiyo meŋ ye Rohey Malick Lowe soto, ye Talib Bensouda soto, ite ɲanta ŋaaɲaa la duniyaa bee le to. Aduŋ wo partiyo be ŋaaɲaa kaŋ duniyaa bee. Rohey Malick Lowe recently, UN General Assembly a be wo le to, a be address kaŋ. UDP le ye wo soto. So, nte meŋ ye n kontaani, meŋ ye confidence dii n na, wo le alitolu fondinkewolu la be bambandiŋ ɲiŋ partiyo la kuwo to ɲaameŋ. Ali faŋolu le wulita, ali ye ɲiŋ initiative taa ka ɲiŋ football match ke. Mennu ye presidential election win, hani ka taa uti posi i maŋ a organize noo i faŋ ye, kaatu barakoo te i la kuwo to. Hani forme i maŋ a ke, hani adobe i maŋ a ke. UDP, Ousainou Darboe maŋ a fo ali ye a ke, executive maŋ a fo ali ye a ke, moo maŋ kodi dii, ali faŋolu le wulita because of the pride you have in your party, because of the confidence, because of the hope that this party is the party of the future. Ɲiŋ partiyo le be ali barakandi la, ɲiŋ partiyo le be ali ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko ali be ke la ɲaaboo moo ti duniyaa bee kono. Ali ye wo confidence soto, aduŋ Ala be ali tara la jee le, ali sawoo be loo la, inshallah. Woto m be yaamaroo meŋ ke la, wo le ka continue ka katoo ke, politikoo a maŋ baŋ, a datita le. 2026 presidential election, nte le ko ŋa a declare, campaign o datita le. Fondinkewolu, ali finti ali ye moolu ɲini i ye duŋ naŋ partiyo kono. Nte ŋa a loŋ NPP la fondinkee jamaalu dunta UDP de over the past one month. M maŋ lafi le ka i announce because n na strategy siifaa doo niŋ wo le ka naa. Bari NPP fondinkewolu be duŋ kaŋ UDP. Ali kana i bayi, ali i muta, ali i embrace. Ali kana moolu bayi. Hani mennu ye a loŋ ko, ali ye a loŋ ko i ye karitewo fayi NPP ye le, i nimisata. Hadamadiŋo bee le ka mistake. Ali i welcome i ye duŋ naŋ UDP. Kaatu bankoo bee jikoo mu United Democratic Party le ti. So open up your arms, ali taa ali ye moo, ali house to house dati n ko saayiŋ saayiŋ for the 2026 presidential election. Haa. Kaatu Ala la kuwolu, a be a fintindi la waatoo meŋ ne, moo maŋ a loŋ. Bari a si tara paree, i ko Fankanta Kurutoo, moo ne wo buka a fala. But Tallinding especially is one of the most populated constituencies in the whole country. Ali ye n damoo ke meŋ ye a loŋ ko UDP bee ka tiitara alitolu le la saayiŋ. You are our hope, you are our pride. Ka ŋa ɲaa alitolu le la. Ali ye naa ɲiŋ brilliant initiative soto, community initiative, moo bee ye naa Tallinding North South footballoo ye ke, a keta kayira kono, a banta kayira kono, moo bee seewoota, moo bee gaɲeeta. Wulaaroo nak, bituŋ NPP nkoolu meŋ be jaŋ maafaŋ la, ali a fo i ye, i ye tuloo suki waraŋ i ye wudaa, i ye taamaŋ kamankunda. Kaatu bii Tallinding be duulaa le de. Bii nte faŋo m be Daabaa Kurutoo, m be wo le kara, niŋ wo le la programme. Woto Dafa, i niŋ i la fondinkewolu, Omar Ceesay, Ousmane Jallow ɲolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la for the trust and confidence ali ye meŋ soto n to, ka n kumandi puru ŋa naa ŋa ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa. I'm very proud of anything that is UDP, but especially Tallinding constituency. Congratulations. This is the beginning. Seewoo aniŋ ɲaatotaa doroŋ, ali be continue la ka wo le soto, insha Allahu taala. M be a fo la team fuloolu bee, congratulations. So, i ye a loŋ ali ko Tallinding South, wo le mu jumaa la tiimoo ti? Tallinding South le mu Karamoo la tiimoo ti. So, Tallinding North le mu Musa Baji la tiimoo ti. So, jumaa la tiimoo winta? Karamoo la tiimoo le winta. Haa, wo fanaŋ mu taamanseere kende baa. So, Karamoo, i be daa wo daa, salute bee, congratulations. Honorable Musa Baji, i fanaŋ congratulations. Bari m be game repeat la. La Musa fanaŋ na tiimoo. So, ala baraka, so niŋ bulufeŋ diŋ ne naata puru ka a dii the winning team, ata gross saba. So ŋa kiyanka doo le moyi jaŋ, kabiriŋ ŋa a ɲininkaa, a ko nte faamata Peak Milk. So kiyankoolu meŋ bee be Tallinding South, ŋa Peak Milk samba naŋ, ŋa Tallinding South. Ali buloo, ali buloo, haa? Ali buloo. Kiyankoolu, ali kiyankoolu kumandi de. Ala itolu ka omela le miŋ, yoo, sukuroo fanaŋ bi jee. Kaatu Barrow ye sukuroo fanaŋ daa seeri, ko fanaŋ laa jee. All right, thank you. Then, saayiŋ jumaa la tiimoo mu? No, kiyanka maŋ tiim soto jaŋ. Musa Baji la tiimoo. Musa Baji la tiimoo. Musa Baji la tiimoo. Yes. Musa Baji la tiimoo. Musa Baji fanaŋ next time i be captain choose, bari bunkoo choose. Kiyankoolu ye ɲoo boriŋo le noo. Wolu maŋ football loŋ. Bari i ye a loŋ meŋ keta, ataaya le ɲinta aniŋ Peak Milk. Ɲiŋ Peak Milk, i tara i maŋ a samba naŋ puru monoo la kuwo la. Ali lee ke, lee. A be a ke la kuwo la. A be a ke la kuwo la. Bituŋ, a ka ali la captain kiyaŋ, niŋ ali ye a tu a bulu, a bi taa monoo tabi la. Ala baraka. Baraka, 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 baraka.